Honarebo Tom Bright naagira ngu abantu abatakeetabire omu by'emikono batsigaire enyima ngu kandi obwa hati na n'eihanga naryo niho ryorekyereire okurabira omuri Skilling Uganda. Munkize ntwara omugisa gunu kusiima Crown Kyaka Association ekitebe kinu ekyatandikisibweho omukyara na musaija we na banywani be abaikiriize bagamba katukwatanize kurora ngu abana-Uganda naitwe twaba hali abo abokwombeka ensi yaitu Uganda. Baingi abantu basomere baina skills because for her she's a fashion designer baina skills kyonka tibalengere kuzigarra mukyaro. Ebintu nka binu ebyalesire mukyaro abandi bakuba nibabikora Kampala road, nibabikora Nairobi, nibabikora ahandi nahandi baitu kyonka bagambire kangende mukyaro nserre omwana wa buli kiro. Omwana wa Kyegegwa, omwana wa Mbarara, omwana wa Ibanda, omwana wa Kyenjojo, omwana wa districts nyakwetoroire Kyegegwa. Scovia nahwera omwe omu baatandikireho guruupu ya Crown Kyaka omu bugufu, engure ninga shi ekitiinisa kya Kyaka Kyegegwa abarikushomesa eminyeeto emirimo y'emikono ahabwa busha, naagira ngu ogwabo n'okureeba ngu buri munyeeto gwatunga eky'okukora. Omire otaine murimo gw'omu mutwe nooba otaine eki ori nikwo nkusobora kukibaza ahakuba bwire bunu obu turimu itwe nk'abanya-Uganda nitwetaagisa kuba nitumanya omurimo ogutakufa ogutakujunda niyo mirimo y'emikono era tuteekaniize ekintu kinu tuteekaniize omukoro gunu kubooreka nti turi willing okuteekaho n'emirimo endi nka driving school n'abaana b'obwojo nabo bakayambwaho. Ekikuza kunyamba, nikiza kunyamba ahabw'okuba naanye buri kimwe kyona mbaire ntakukyehitsyaho kwonka hati eki obu mbifunire obu nyegire byona ninza kubyehitsyaho tinkuza kushaba maama buri kimwe kyona na taata. Na munonga abaine abashaija. Abaireho kworeka abantu ebi Crown Chaka barikukora nk'emyenda, za bag ez'aha murembe kandi aba batendekire n'eminyeeto 30 emyoga etari emwe n'emwe. Mbaire ninsaba abaana banu abeegere emirimo yaitu ey'emikono, kyari mutagikomya hanu, mugigumizeemu omu maiso. Kandi mugigonze muno, mutaikara mutariga hanu kwikarra. Niinyenda kutwara omukisa gunu kuhabura inywena Abanya-Uganda, na muno muno abantu ba Kyegegwa, abantu ba Kyaka Central. Naanye nyenka ndi Mukalimi Kagamba. N'obu oraaba oina diguri, oina masters, oina certificate, oina diploma, ori journalist, rundi ori muntu weena omurimo gwona ogu orikukora, noyetaaga kuba n'eki bakweta skill, amagezi agaawe ag'enzaarwa ogakozesa ota? Aba bahendeire barikushaba gavumenti okubakwatiraho nk'okubaha ebyoma by'okukozesa. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.